chính ho lời mà nay ô mà nay ra gì kim mê nay mà nay nề nang phan nề nang chính ho lời kang jang manai ma ching aphan si nang seng ve ka ching sam nang ra je mu mang puana kang jang manai ma ching aphan si nang seng ve ka ching sam chong hong nang phan si than ji nang man tu an ma ching aphan si nang seng ve ka ching sam chong hong nang phan si than ji nang man tu an ma ching a phan si nang seng ve ka ching sam ma nai o ma nai ra ji ke me nai ma nai ne nang phan ne nang ching ho lai ma nai o ma nai ra ji ke me nai ma nai ne nang phan nề nang chính ho lại nàng phan xin nê seng seng về nang kê hàng ma nai lori na hok ta ne hen lo nang chor manai nang phan si ne seng seng ve nang ke hang manai lori na hok ta ne hen lo nang chor manai nang seng ka ching sam do ji joy joy a kang hon do bong ne pe nang seng ka ching sam ji joy a kang hon do bong ne pe nang ma nai o ma nai ra ji ke me nai ma nai ne nang phan ne nang ching ho lai